Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni'n a i Lamka khopi a ding a thil tung deihhuai hetlou i thei chiat a, hiai toh kisai in a tuni'n a hiai ka kiang ah Pa Lawmpiak leh Nu Nunfel a om ua. Amau a ta uh zani tak in a ana khuai ua, ana sun ta ua. Bangziak a hiai bang a ta khuai ua sun uh hiam i chih leh, WhatsApp leh thil tuamtuam ah na mu ding ua, District Hospital a doctor te'n ana enkol lou chih kha ahi mai a. Huaiziakin a poi i sa, Lamka Talk in a poi sa mahmah kawm in a tuni'n a a nu leh pa bangchibang dinmun va tuak ua chihte theih uthuai manin a houlimpihna i nei di. Tuni hun hoihtak non piak theih ziak un na tungah kipahthu kon gen masa pen a. Piak, hiai na ta uh kha bangchik hun a non nei ua chih non gen thei di uam? August ni 2 zingkal dak 6 toh dak 7 kikal lak ka nei. Oh, August ni 2 maw, tu kha mah ahi voi maw. Ahihleh na ta uh kha bangchik hun vel apan a om nuam lou i chi hiam, hichia hong om a leh? Zan sun lam apan kipan deuh chu dan ka thei ua maw. Lele, en le lou di dan kithei tuan lou a chi bang pum eng maw. Huai buai a doctor i pai a leh la i kinepna bang lou an leh sawl kik zomah ua maw. A omdan chu, zan a nitak lam apan a hong buai deuh ahihleh, zan nitak lam apan na ki etkol tou dan uh, bangchibang a pan la tou na hi ua chihte non gen thei di uam? Nitak dak 5 lak vel in a Nengkhanmang kiang ka va pai ua. Aman leh hon awlmoh mahmah, na nau serious lou mahmah hi chi'n a, giak di tan in a hon gen a. Nou leh a lai na tawi di ua, ken lehkha kon bawlsak dia, kei lehkha na tawi di ua. Na va hoh di ua chia, kou leh giak dia kisam mah maw. Hilele a mun i tung chiang a i kinepna bang lou a, hon na admit ut lou, doctor leh hon en mahmah lou maw. Huchia kou leh pai kik dan sawl lou chiang a kou leh chia pai kik mai. Oh, Doctor Nengkhanmang kiang a va ki ensak masa nei ve ua maw. Aman kha? Aman hon sawl damdawi in a. Damdawi in a ki admit dia hon sawl. A lai hon tawi sak a. Oh, a chih leh huai a lai na sawl lele, doctor duty om lou maw, ahihkeileh bangchidan a? Doctor duty om in chia nurse te'n maw. A nurse te kiang a hiai a lai, a damdawi lai hiai pamang in hon gelhsak a ka chi ua leh ketsak a leh. Hiai zaw bangmah, bang ahi kei a chi a. Chi pe kik a kou leh chia pa. Tua hiai zaw bangmah ahi kei chi pen, doctor maw, ahihkeileh nurse maw? Nurse. Doctor in en lou hi mi. Doctor in en lou. Doctor duty om lou chihna diam? Om chu om in chin hilele, a damdawi di chu hon gelh in chin hilele, hon en lou himhim uh maw. A natna bang a chih lah kithei tuan lou chiang a hilele, ei kinepna bang a hon en lou chiang ua maw. Doctor om lele hon en mawk lou chiang ua. Oh, kha dak bangzah khong ahi dia leh? Dak 7 toh dak 8 kikal lak khong hi di damdawi in a ka hoh suk uh chu maw. Ka tung tou a dak 8 lak vel khong ging in chin huai apan chu, dak kim khat kan khoi nawn lou maw. Damdawi leh kipe thei lou chia ki om. Oh, a chih leh, dak 8 leh kim khong hia leh hon beisan? Dak 8 leh kim nitak maw. Zan tak dak 8 leh kim lak. Oh, a vuina chih khong koi a na nei ua leh? A vuina kha, hiai a YPA te khong in hon saisak in chin uh, kou leh buai lou mahmah maw. Chih leh na vak tak a hiai Lucas Veng Hanmual hon vuisak ua, nitak mahmah vui kei ngam. Oh. Naungek toh kisai a na va etsak ua maw, damdawi in a bangchi'n a, nou va lut thei lou maw, ahihkeileh bangchidan a a sung a lut, hon lut phal lou hia? Kei toh ka u. Nang toh na u lut maw? Ahihleh, bangchibang in a hon na en ua leh? Ka lut tung ua maw. A lupna lum ua chia, a lupna lum sak ua maw. Huai temperature te a leh nuai toh hiai khut a tep sak ua chia en mai. Oh, a doctor in chu en lou, a nurse te doctor in en temperature tuan lou. Hon lak sak uh maw. Okay. Hiai toh kisai a bang a na ngaihdan uh om, na thil tuah uh poi mahmah kawm in a, nou muhdan leh nou etdan bang a non gen thei di uam? En leh muang mahmah kipai chiang a, hilele doctor te'n hon et lou chiang ua, i tupna bang kitung thei nawn lou maw. Hon buaipih dia bang a, hon buaipih lou ahih chiang ua. Hon sawl ahih chiang ua kou leh bangmah thei leh tuan lou ka hih chiang ua pai kik maimah ka hi ua maw mah. Hilele tunung a hichibang khong midang tung a leh tung di ka lau ziak, lau leh lauhuai in chin, tung leh tung kei mah leh chih leh ka deih a maw ken leh. Pathian zar a kei kou ziak a hichibang a midang in thuak nawn kei leh chih, Pathian kiang ka ngetna leh hi. Ei, hi lua maw. Ei, Fel, nang na gen ut om hia, hiai toh kisai a? Ka pai un chu doctor te'n hon en lim hi mu hen lan maw. Damlou di dam in hilele hon en leu chu ka lungkim di hilele. Tua inn i kik a thawn a kikik kei chiang a maw. Pai pen chu kiphon a mah hilele. Midang khong uh chih louhna dia maw. Tua chu kihih mah hi a maw. Maban a, hichi dan, hon sum sum nawn kei hen lan maw. Koih deuh in a, a pai himhim te leh ana enkol leu chih, amau kia kinitna. Ei, mah ve maw. Naungek min na phuak man uh hia? Phuak man lou nga hilele, tua Sunday a phuak di ka chih chiang ua, kingak man lou chiang a min di chu voh himhim mah. Ka vui dek ua. Bang a a min na na phuak uh? A min a ka phuak uh Genthian. Genthian maw. Oh. Ei. Tua Genthian nu leh pa, hiai a ka kiang a ding, unaupa Lawm leh unaunu Fel te nupa in a hon gen te uh a puakna thuai a. Hiai bang thil tung nawn kei leh, midang tung a leng tung kei leh chih kha a deih pen uh ahi a. Doctor te i kingakna leh i kinepna pen ahihman un a, amaute i va naih hun in a hon en bek uh hen la, amaute'n a hon kepsak bek uh hen la, hileh huai hun a mihing hinna i khut a omlou himahleh, amaute'n hon kepsak zek leh uh, sihna manna i tuah hun a leh i lungnuam deuh di chih kha, amau ngaihdan leng ahi a, mipite ngaihdan din leng i gingta hi. Huaiziakin a i nget nop ahihleh, doctor te'n a hehpihtak in a, a zawng a hau khentuam omlou in a, mi chih a kibang a hon enkol a, i damlouhna te a, nurse te hi in a, doctor te'n a hoihtak a na hon enkol di uh. Amau deihdan leh i deihdan chiat ahi, hiai teng hun sak dia. Tuni'n a, hiai Dorcas Veng a leng, hiai naungek sih ziakin a tun a mike in a kipuang lellel a. Bang dinmun a thil hih sawm ua, Dorcas Veng makaite'n chih bang leh thei uthuai man la huai lam, saulou in a i va en zui nga di. Mipi deihna bang ahia chih mah poimoh kisa hi nai, mipite'n na hon theisiam ua kipahhuai a, bangteng hileh, hiai hun a hi lampi bang leng sak leh khang a kikhak ahi nai a. Veng sung a, hiai bang a, hiai hun a hong pai kha, om kha na om uleh leng, ana paisan ding in a, ka hon ngen ua, kon zasak uh ahi. Maban a, hospital a pai ding, chih kha, i maban hong i phot ahi nai, bangteng hileh, zing chiang va chih hun, tu zing bang leh, zing tung a pat a kipat khiak pah di a hoih himahleh, sawptak gen khawm ngai, maban di et ngai ahi nai, kuapeuhmah, heutute panlakna hi veng sung nu leh pate non nungthuak siausiau a, non nungzui ding in a, ka hon ngen in, ka hon zasak ahi. Naungek sihna toh kisai in a tun a Dorcas Veng mipite kipunkhawm in, hiai ah bang sawm a, bangchibang a panlak sawm ua chih thei uthuai man in a, ka kiang ah heutupa Paupi Ngaihte a om a, amah VA secretary ahi a, amah saulou chik in houlimpihna i nei di. I papa hun hoihtak non piak ziak in a tung a kipahthu kon gen a. Dorcas Veng VA in a tua mipi na kaihkhop uh bangchibang a i panlak sawm na hi ua chih non gen thei diam? Zan nitak in a khasiathuai mahmah in a, ka veng sung a teng Ngainunfel, tapa deih thohhuai tak mai, damlouhna khawk tak neih ziak in a District Hospital ah veng sung a doctor pa va pat leh ana refer a. District Hospital a te'n a doctor leh samlou leh doctor om kei chi in a nurse te'n a thermometer a, a leh nuai a, a temperature ana en a, damdawi khat leh nih gelhsak a, ana pai kik sak ziak un a, sihna hon tuak a. Hiai toh kisai in a veng sung mipi YPA leh VA in a ka ngaihtuah chiang ahi. Poisa mahmah in a, na sa mahmah in tua hi Medical Superintendent kia thil omdan kan khiak a, mipi kuan sawm ka hi uh. Huan a, hiai toh kisai leh Health Minister kiang a memorandum a kipe ding a, hiai a duty staff tengteng a kin thei lam a Health Principal Secretary in zan mahmah a thusuah toh kiton a action lak ding, inntekte kiang a unconditional apology a bawl ding uh leh, tu ban a hichibang negligence om nawnlouhna ding leh, inntekte kianga compensation a piak di hi demand bawl kisawm ahi. Oh. Ahihleh chu tua hiai apan a damdawi inn a pai, mipi a pai suk sawm na hi ua bangchidan a? He, mipi hiai apat a damdawi inn a pai sawm ka hi uh, tua ka kim chiang ua. Tua ahihleh memorandum na piak di ti uh kha, bang tua na gen teng hia a huap bang, bang dang a huap beh om lai hia? Tua ka gen teng ahi khatna, duty neglect, hospital staff, huai zan tak a duty nurse te leh doctor te tunga action a kinthei pen a lak ding. A inntekte kianga unconditional apology hospital management te'n a hong bawl ding. Huan a, a kinthei lam a victim, bereaved family, hiai bang haksatna tuakte in a hi compensation a piak ding government in hiai teng nget sawm ka hi. Oh, ahihleh tutan in a, district hospital lam a thuneitute toh na kithuzak kha himhim uh hia? Kithuzakna bangmah ka nei kei tutan in a. Oh, kithuzakna omlou, tua va kan chian di chihna nei ve uh maw? Thil omdan tua va kan chiat sawm ka hi. Ok. Tua heutupa Paupi Ngaihte in a hon gen bang in a tuna Dorcas Veng mipite pai suk a damdawi inn zuan a, huai a kiphinna i chi hiam, memorandum lungkimlouhna taklat a, a kisaipih doctor, nurse te leh staff te, bangchibang a, hiai bang a ana gamtang ua chihte chiang tak a dot khiak ut ahihman un a amaute tuni'n a Lamka tawk in a i nungthuap a, hiai bang thil chik mah in a i gam sung a tung nawn kei leh chih kha i deih pen ahi. Hiai teng hun sak di, kipak e.